Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, keén asó? Te alhamdulillah, aziya beci kúci laiggé. Aziya eggúa video dekíyore, zibá añárar Arakan Rohingya Salvation Army asé ibár. Te ibá beggúnor koumi group, ibá honókiyar ekzoinna group no. Yar baade ibár mazé nahók insán tákile íbaré Allaye hálak gorí felók. Amin hoiyó. Yían aññí goijjí de no duwá nan. Yar age zibá híbar, híbaré banaiyé de uggúa, banaiyé de endilla uggúa insán accíl, híbaye duwá yían goijjé. Ze insán uggúa hók goróre táke, híbar sáñt añára diyum. Ze insán uggúa hók goróre nái, híbar sáñt no diyum. Foila cúrur mazé aziya eggúa video banailé, zibár mazé hítara ekkán gáñthire sairó dháttu git diyóre hámla goijjé, hámla goríyore híbar Mog bagi hodún accíl de híndinore terrorist Mog bagi hálak gorí felaiyé. Yar baade gáñthi gánor mazé goliyóre bout kessú samana faiyé, video mazé no dahá. Sóru samana, átiyar faiyé, ostro faiyé, iín kessú no dahá. Ar Mog bagi beggín mari felaiyé de iín no dahá. Ar dóri felaiyé de iín no dahá. Toóu gañtor hañsar mazé duwá tinnúa anik lac dahá giyé. Yar baade kessú soiloré hítara soil hoilé racon, háiddo ókkol asé de híndinore hítara fura di daháiye. Mogor VDP hénnan aññí duwá báiyor lói hotá hoiyí, prai duizon lói. Dunúa senior commando, senior zimmadar. Beci ala tokkar no, mani senior hodún commando asé de hér bútottún. Te éntu uggúa hoódde iín zendilla niki uggúa ítarar ziín niki Mog bagi asé, iínor hána ziín asé, iín óilde WI sódori goríyore, WI loiyóre Bangladecór maincóre, Bangladecór Mogoré WI diyóre soil fargara de endilla soilín. Etolla ítarar racon iín zalai di felaiyé, en hoiyé. Yar baade ibáye arekkán ki hoiyé, elade zalai diyé de endilla añára dekkí, yíanor honokkán añárattún ar yíattún aró bec information nái. Ar uggúa bái zibáye hoiyé, íbaye hoódde, aññí íbaré hoóidde, soil fura diyé de ennan beci golot, duniyar kanunot, akérator kanunot. Iín hodún rezik, gonimotor mal, híin faile, dunúa báiyoré endilla sual goijjé. Gonimotor mal, híin zodi faile, héndin jihad goré de mujahidin ókkolólla hók boni zagói. Jayes ói zagói, najayes mal óile de. Tui zedún niki agor zobanar mazé, íbar honó eddur gorí no buzái, íbar baiththa endilla gorí buzái. Yar baade íbaye hoódde, íbaye juab honda diyé, ítara behók, nahalal, halal no de endilla sis loiyóre, iín loiyóre bodola goijjé de, iín loi kinné de, etolla añárar youth ókkolor, juan ókkolor, mujahidinor feçor mazé iín no zok, en hoiyé. Beci cúndoijja ekkán hotá hoiyé báiye. Yar baade aññí híbaré yíanor mazé beci ekkán mani goddí. Buzí faijjó né? Yar baade acá gorí onora buzí faribá. Mogor duniyar kanunor hísafe yían ekkán hélaf. Yar baade aññí hítarar loiyóre aró kessú báiyain loi hotá hoiyí. Ere aham duwá báiyain loi hotá hoiyí. Ítararé hoóidde, ítara ziín fight gorér, fight iín hondilla gorédde. Ere uggúa zibá senior commando hoiyóre endilla uggúa báiyain loi hotá hoiyí de. Íbaye hoódde, aijjó de cúruwat, age age só hondilla óde. Mogor ehónor thaimor mazé nemre taiyó de nemre nái. Cát bazar de fuñra bazar, diyán zagar mazé Mog bagi hálas ói zargói. Hálas ói zargói hoilé fúrai zargói. Ere fuñra bazar mazé bilkul hátom, hátom cóo. Te ela Cát bazar mazé yó dóijje, Cát bazar háli goríbo. Eddók háli óiye, ar eddók yían háli goríyore buzíba de Cát bazar dani fuñra bazar freedom fighter átor mazé giyói, freedom fighter ókkolor. Mujahidinor átor mazé giyói. Ere Mog bagi ar nái héndila buzíba. Híyar baade zendila niki Tumburu elaha ennan zen asé, Kumorhali óite, Tumburu óite, Dhebinna óite, dóro, Kuarbil óite zaga yiánor yó ítara agafic baiththá cómor mazé yiáno loi felaibó. Cáp Bazar, Fuñra Bazar loi felailé, yiáno loi felailé, ela Boli Bazaror nantú dóri Cáp Bazaror ikká zadi zoñl yiáno loi felaibó, mariyóre. Téndilla óile buzá zadde, ítarar zibá uggúa niki moksód asé, ítarar zibá vision asé, ítarar road map zibá asé, ítara cúru goijjé, ze zagattú cúru goijjé, ze zagattú lóti cúru goríyore aiyér. Te buzá zadde ítara ham cúru goijjé, kamiyab óibo de yián 95% dahá zar. Kiyólla ítarar fighter ziín asé, híin high levelor fighter ókkol, endilla óurot takkar fuain ókkol, endilla dahá zar. Yar baade, há, yar ekkán eçé bútore ekkán mosolla gola di. Fiñaz fata gola di diya na. Giya RSO, RSO, RSO-r. RSO no, RSO-r. Bangladecor ekkultu aiyóre, ekkule foto mare ar video gore, endilla ekkán information fai. Yar baade gira hañsattu añçiyóre zagói Bangladecor ekkule. Tui ítarare ki gorá zaibo? Endilla hoiyér ítarare ehón gorí no faribó, ítarare cómorore gorá foribó. En hoiyé, mogor hítarattún kena beci asé, bútore beci mani hotornak, ítarattún uggúa guccá dahá za. Yián añára yó sóke dekír, ar báiyainde yó sóke dekór. Endilla hoór fúna zar. Tétolla homodde e RSO endin aksor fuain Bangladecor refugee kemfor furan refugee fuain. Ar kessú fuain Bangladecor gerami ókkol maiyafuain biya goijjé de héndilla fuain. Ar kessú cóñço levelor fuain asé de ín noiya refugee fuain. Tin kissá manúic asé. Yar baade RSO ekkán endilla elan nama nelaiyé de RSO-r Twitter ottún, híyanor mazé hoódde, ítara aijjó fight tait nogorér, ítara fight goríbo, goríle ítara Mondu Busidongore loi felaibó, en hoiyóre RSO-r special, mani hóbor nela de ítarattún nelaiyé de dahá giyé. Te yar baade ítara koumor hók mager, koumor miras mager, koumor sompotti mager, koumor gór mager, koumottú hári loi felaiyé de na. Ín beggún mane mager. Mager de hére dóri dóri hoiyé, yiántu Mog loiyóre, Borma loiyóre lorai óiye diya. Mondu Busidongottu manúic aigiyé de ínoré zar gór taré do, zar bari taré do, zar fólana taré do. Ín eriya. Ín honnín, hóola honnín. Rohingyar hodún neta ókkole ziín hóola ga, ín gaiyé diya. Ekkán buzí faijjó buli acá gorí. Ela, sóiyi ziyán niki ekkán Rohingyar fighter ókkole zendine ham gorér, zendine ham gorér, híinore kessú maincé target gorér. Mogor ere azi ekkán sual aiccé de, kessú báiyainde añáre hoódde, tuñí de hoódde ítaralla video banaiyó, ítarar hélaf óiyo. Ó gada, ó bolod, dutinga, insanor fua ne, zoillar fua. Añí ARSA-r hélaf no, honódin. RSO-r hélaf no. Nobi Sinnar hélaf no. Islami Mahazor hélaf no. Honikar hélaf no. Sóiyi tuñí zodi ham goró ónkele, tuáñr hélaf no. Tuñí zodi refugee mazé bodmaci goillé, dhaháti goillé, sur goillé, zena goillé, rape goillé, maincóre kúni goillé, koumottún thiañ foicá dhaháti gorí hári loilé, gaza biyari goillé, nicá biyari goillé, tablet biyari goillé, adom sodor goillé, adom sodor hoilé endilla ziín niki manúic ókkolore bad decór mazé feçadde, ín goillé tuáñr hélaf de. Gaza nicá hon tuáñr personal mamela. Inor mazé añí no problem, tuñí mone hoilé gaza hái mori zogói, nicá hái mori zogói. Ziín añárar koum loiyóre relative asé, bazai asé, yíanor mazé añí tuáñr hélaf de. Te ziín niki partir fuain de, partir nam diyóre ham goijjé, ínor hélaf añí. Moidanot asé de ínor hélaf no. Moidanottú kessú speech ókkol diyé, ze speech or zoriya koumor uore dhoóñr dábba ókkol foijjé de asé. Ziyán nacúndor féñdara, zeddúr no heddúr gal maijjé. Híinoré añára koumor muúntu rakíyóre, ítararé abar gal mari nofaré fán, abar gal nomaré fán, héndilla dabai dilam de. Te acá gorí buzí faribá. Ehón aiyí main topic or mazé. Ela ziín fighter ókkol asé, ítara de cóñço cóñço manúic, gura gura manúic, noiya youth ókkol fuain. Añí héçe saiyí de aksór fuain noiya youth, furan manúic nái. Furan zuna haya, zuna óigiyé de, fadda ókkol, endilla zuna buijja hín nái, hom. Youth ókkol endilla añí buzí de, zendilla niki. Ar uggwá video añí sóke dekkí de, gura gura fuain training der, áñçer, áñçer, boga áñçe fán gorí gorí áñçer, gorí gorí. Ei Ruáingga hotár mazé boga áñça en hoi fare. Mogor híba fuain noiya giyé de tolla ítarar áñça ekka féñdara cúndor no. Mogor cúndor ói zaibi aga bicí. Behétor. Zeddúr zano, eddúr goró, behétor. Añí buzí de VDP hén nano eggúa maincé eggúa Facebook page ot mazé tuillé, ére kessú comment sai, bicí hóraf hóraf comment ókkol goijjé. Añí buzí de ítara zeddúr fare, eddúr ítara training der, nizor koumolla ham gorér, nizor decólla ham gorér. Yíanor mazé tarare salute mara foribó, tarare giya gorí laf nái, criticize gorí laf nái, honókkan tarare bekar hotá hoi laf nái. Añí buzí de ítara Afganistanor mazé Talibane zendilla niki dec loiyé, añárar koumor youth ókkol 20 bosór óite mikká óite gura gura fuain ziín asé, iíne dec loibó de. 30 bosór óite mikká ziín asé fuain, iíne loibó de dec. Añí buzí de. Dec hondine loi no faribó, ziín buró óigiyoi, zuna óigiyoi, fuain suain beci óigiyoi, family beci óigiyoi, ítara dec loi no faribó. Ítara hók magi faribó de. Dec hone loibó de? Añárar youth ókkole loibó de. Zan diyóre, zan loiyóre. Añárar koumottún hókkan mesal asé. Ére bútore decólla zodi hún diya foille duñr diyum. Zan diya foille danor dóno diyum. Endilla ekkán hotá asé. Toi ére zendilla ki bad decór mazé manúic ókkol asé, añárar koumor, ítara danor dóno goríbo. Dan mani sodka herator dóno goríbo. Zokat uddá no dibo. Héndilla halot añárar koumor. Etolla acá gorí onora buzí faribá. Ei gura gara fuain nine decólla ham gorédde, hoctho fadde, mehénnot gorédde dekíle uggwá taajjub lage. Añí kessú bad decór mazé asé de maincóttun sual gorí, onora video re beci beci share goijjó. Onora ki goródde bad decór mazé? Sirif social media mazé active táko, onorar ham. Dinbór hái daiyóre, cómoi faile ekkana gorí yíanor mazé social media mazé active táko. Ar WhatsApp group or mazé broadcast goró. Oinno TikTok ot, Facebook ot, inor mazé tuáñra cómoi háro. Social media mazé. Mogor tuñí decólla ki gorí faribá? Kessú gorí faribá? Añí buzí de kessú gorí no faribá. Etolla zeddúr tuñí gorí faribá, heddúr báfa sinta goríba. Yá tuáñre bec báfa sinta tuñí no goríba, tuáñr hók no bone. Te acá gorí onora buzí faribá. Zorurot añárattún decór noiya youth ókkolor. Zorurot añárattún decór noiya youth ókkolor. Zorurot nái de ziín bad decór mazé zaiyóre settle ói giyé híinor. Honó zorurot nái. Kiyólla hoilé hítara oinno ekkán decór mazé zaiyóre settle ói giyé. Don doulot zura félaiye, gari gura zura félaiye, gór bari zura félaiye. Ítara honódin decór mazé zaiyóre zan no dibo. Ítara sirif hoñla gaibó de, gan gaibó de. Yián. Te acá gorí buzí faribá, video saiyóre beggúnor hañsé share goríba, beggúnor hañsé foóñsaiba. Beci cúndor laiggé video sairé. Añárar koumottún endilla fight gorí ókkol asé de yíanoré añára beci salute gorí ar beci fosón gorí. Aññí aijjó honódin video banailé diyóre aijja eddúr kúci honódin no ói. Kiyólla hoilé añárar koumor fighter ókkol gáñthi endilla Mog bagi thairam ókkolóre mariyóre háli gorédde, yían foila bar dekí. Yar age endilla beci bar óiye hoór, mogor añára no dekí. Mogor yían foila bar óiye kamiyabi hásil gorí faijjé. Tumi naki nize baze inor zikir goijjé. Mog bagir, terrorist Mog bagi Tumi Naing zikir goijjé dé ere hoiyé dé, itara ziín gorér, iínolla aró fous barái dibo en hoiyé. Mani, ARSA lla buli ere aró fous barái di feçaibo, endilla ekkán hotá hoiyé. Tar itara Mog bagi ókkole publicor support fafan, publicor support fafan. Public olla bout dhoilla boyan bazi ókkol gorer de dahá. Te acá gorí buzí faribá, kamiyabir sáñte añárar koume ham gorí zouk, kamiyabi hásil gorouk. Beggúne video aré share goijjó. Assalamu alaikum.